Salom, mejuah-juah, salam sehat man bandu kerina, Moria si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Sangkap paksana kita ngelakoken PA-nta i bas paksa enda, tetap denga silakoken secara online. Amin gia enggo lit suasana new normal life, tapi tetap sisikapi alu megermet, gelah banci kita pedas pulah i bas pergumulenta enda nari. Janah sekali nari usulken kami adi enggo metedeh jumpa pedempak ayo, mungkin banci iaturken pengurus Moria Runggun ntah seksinta kita sekali PA secara Zoom, supaya adi arih kam, tapi sekalenda tetap denga silakoken bagi perpudi enda. E maka ersikap kita guna bengket ku bas PA-nta enda, sibengketi ras kita rende bas ende-endenta nomor 201, 201 ayat 1 ras 4 kari siendeken. Malem ate tuhu-tuhu si ernalem man bandu. Kam Dibata si njadiken langit ras doni enda. Salsalindu pusuh kami, maka terangndu tergejap. Kalak si tek la kap pene, ban kelengndu e tetap. Aloken kamlah, o Bapa, kuendesken geluhku. KesahNdu min ngajarisa, la kutek nembah bandu. Pasu-pasu min kerina, daging ukur tendingku. Gelah arah tan ras kata, ipujina gelarNdu. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur isehken kami man bandu, o Bapa si ni Surga, i bas keleng atendu si la erkeri-kerin si tetap ibereken Kam man kami. Janah dandanken si e me i bas paksa enda, Bapa, amin gia lit denga tetap si jadi perbeben kami rikutken kondisi kami, tapi kami ndatken kesempaten guna ngelakoken PA kami. Ncidahken ketedehen ate kami ngerembakken diri ku Kam, ras ersukuten man bandu pe arah kebenaren katandu si idatken kami. Janah PA kami enda pe lakoken kami secara pedauh-dauh ingan kundul denga kami ras teman-teman kami, tapi tentu la terligen matandu natap ku pusuh kami kerina, i bas kinirasadan ukur ras ketedehen ate kami, guna ngelakoken PA enda i dep-depenndu. Bapa si ni Surga, kuasai alu KesahNdu si Badia, i bas benar ras i bas kedungenna kari, gelah tuhu-tuhu dat kami kebenaren katandu e guna ialoken ras ipakeken kami i bas kegeluhen enda. Mari pedauh Kam ukur kami si la ngena atendu kerina si ngganggu kami, janah Kam sajalah si ngerana man kami arah bahan PA kami enda, sebab kami kerina anak-anakNdu Moria, enggo sikap megikenca. Bas Kristus kami ngadap, alokenlah pertoton kami enda. Amin. Moria si ikelengi Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi bahan PA-nta sekalenda bagi iaturken rikutken bimbingenta, e me ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen. Kitab Kuan-kuanen bindu 10, ayat 10 seh 14. Mari siperdiateken alu metenget kata-kata enda, gelah arah bas ngogesa saja pe enggo banci sidat pesan teks enda guna sipakeken i bas geluhta tep-tep wari, terlebih enda pesan-pesan bijak nge enda dalam kata-kata bijak nge enda isehken man banta. Kuan-kuanen 10 ayat 10 seh 14. Mari siperdiateken Kuan-kuanen 10 ayat 10 seh 14, bagenda me isuratken. Kalak si la pang ncidahken kebenaren, ipeturahna kap perubaten. Tapi si mandang alu terang-terangen, dame kap atena. Babah kalak bujur desken sumbul kegeluhen, tapi i bas kata-kata kalak jahat terbuni biak pemunuh. Nembeh ate mabai perjengilen, tapi keleng ate la naktaki kesalahen. Kalak si erpemeteh melasken kata-kata si payo, tapi kalak si lenge perlu iukum. Kalak pentar ipepulungna pemeteh asa bancina, tapi adi kalak lenge ngerana, ipekekena perjengilen. Enda me kata Dibata si jadi bahan PA-nta, adi tema si isikapken bimbingenta, e me kerna komunikasi i bas jabu, tentu sura-sura bahanta enda sekalenda e me gelah sipake kepentaren, rikutken kalimat-kalimat si isehken Salomo i bas kitab Kuan-kuanen ndai, pertenget si isehken Salomo ndai, i bas kita mengadakan interaksi i tengah-tengah jabunta, i bas kondisi-kondisi si erbage-bage lit i tengah-tengah kegeluhen enda. Tapi ketisik kita ngerana soal temanta enda sope terdauhen si gari-gari, komunikasi i bas jabu. Engkai maka perlu sicakapken e? Tentuna, harus siinget bahwa jabu adalah institusi yang diciptakan oleh Allah sendiri. Malah e me lembaga pertama, e me pernikahan, tentu e erbahanca litna jabu me bage kin, Maria si kelengi Tuhan. Tuhan menciptakan pernikahan, Dia menciptakan keluarga, janah e bekas peratenNa jine. Ise unsur keluarga ndai jabu? Paling sederhana bagi semula diciptakan itu adalah Adam, katakanlah, sebagai suami, dan Hawa yang adalah istri. Engkai maka singetken enda? Enda me dua manusia, dua kalak manusia si itepa Dibata. Kata gendek manusia bagelah. Manusia, em si itepa Dibata. Jadi, tentu penting lebe jadi palas man banta guna maba terdauhen perukurenta kerna komunikasi bas jabu enda. Jadi, manusia itu siapa? Ciptaan Allah sentudu ras tempas ras gambarna, ras lit kata-kata si menggati isingetken man banta kerna keberadaan manusia ndai, sope denga Hawa ijadiken, isingetken kerna manusia ndai nina, la metunggung manusia nggeluh sisada-sisada. La metunggung manusia nggeluh sisada-sisada. Yang artinya bahwa makhluk itu adalah metunggung adi ada dalam kemitraan. Memang paling erat ikutken Kesaksian Pustaka Si Badia, e me antara suami dan istri. Bage me kira-kira. Keluarga dikembangken terdauhen bage kin, tapi itulah paling erat. Tapi e me manusia ndai la metunggung manusia nggeluh sisada-sisada, alu bage maka metunggung ia ketika dia boleh berinteraksi, bermitra dengan yang lain dari dirinya. Uga ia bermitra, uga ia berinteraksi, inilah yang kita stressing arah bahan PA-nta sekalenda adalah dengan berkomunikasi. Arah dengan berkomunikasi. Moria si kelengi Tuhan, bicara bas koridor enda situhuna, labo kap perlu kal gedang kal ngerana pe situhuna kita ercakap kerna bahan enda. Bicara bas koridor, kita manusia itepa Dibata sentudu ras tempasna. Sada, biak Dibata lit bas kita, hakikat Dibata titipkenNa bas ia, biak kemulia, erkekelengen, kesetiaan, kiniulin, e lit kerina bas baginta, hakikat Dibata ndai bas dirinta, ge kin. Sada, luar biasa. Tapi seluar biasa itu pun dicatatkan bahwa tidak baik kalau seorang diri. Alu bage, harus bermitra dengan siapa itu? Manusia ciptaan Tuhan, manusia lain ciptaan Tuhan. Lain pe ningen sentu adalah yang punya hakikat ndai, ma ge kin. Alu bage, adi bage ndai me muliana, setia, Mehuli hakikat Dibata lit bas ia. Janah maka kuh, maka metunggung kegeluhenna bermitra ia. Dengan siapa? Dengan manusia yang pada dia juga ada biak hakikat Dibata. Jadi bicara kalak enda erkomunikasi, tentu biak Dibata pake si enda, biak Dibata si enda, dalam kebutuhan guna mpetunggung pekepar, la kap perlu kita ngerana ndauh pe ma bage nge. Sudah pasti luar biasa indah. Karena dilakukan dalam tanda petik kebaikannya Allah dalam kebutuhan, justru bukan kebutuhan teman kita berkomunikasi, tapi justru kinitunggung geluhta. Paksa kita ngelakukan komunikasi, geluhta reh metunggungna, geluh temanta reh metunggungna. Bage me. Jadi, situhuna idealna i bas kegeluhenta Moria si ikelengi Tuhan, maka nggak akan pernah ada komunikasi yang lebih baik kecuali dalam persekutuan yang benar dengan Allah yang kita sembah, yang menciptakan kita seturut rupa dan gambar-Nya, gia ndube sempat ndabuh ku bas dosa, enggo ipelimbarui. Ras penggejapen maka erguna kal temanta komunikasi guna meningkatken kualitas hidupta kinitunggung ndai. Bicara pemahamen si e sidalanken, maka terjadilah komunikasi yang pasti luar biasa indah. Pasti luar biasa indah. Jadi, i je nge idatken. Tapi realitana rikutken kinigermeten Salomo, kenca manusia ndabuh ku bas dosa, i bas paksa kegeluhenna, ipergermetkenna uga manusia berkomunikasi i tengah-tengah doni enda. Erpalasken kepentaren si reh bas Dibata nari, itengetina, ipergermetkenna, maka dat me statement-statement kalimat bijak ini untuk bisa kita merenung berkali-kali. Adi banci, adi bimbingenta, enggo kap banna kolomna pe baik dan tidak baik, bage banna kolomna, labo dalih, pe mungkin satu tips untuk lebih mudah melihatnya. Tapi banci sikaji dari kalimat per kalimat si iungkapken oleh Salomo bas perikop bahan PA-nta enda. Sada, ayat 10. Kalak si lapang ncidahken kebenaren, ipeturahna kap perubaten. Tapi si mandang alu terang-terangen dame kap atena. Dari kecermatan Salomo melihat realita kehidupan ini, i tengah-tengah dinamika kehidupan manusia, kenca sempat manusia ndabuh ku bas dosa ndai, ya, tentuna lit pentar, lit la pentar, ma bage kin enda, tentuna lit nggeluh rembak ras Dibata, memaknai hidupnya dalam persekutuan yang benar nandangi Dibata, tapi juga bisa memaknai hidupnya dengan persekutuan yang erat dengan kepentingan duniawinya umpamana. Si erbansa terjadi kai kalimat enda. Ayat 10 ndai siulihi nina, kalak si lapang cidahken kebenaren, ipeturahna kap perubaten. Coba kita kaji nats ini, kan, ini sebenarnya pekerjaan kita kalau ber-PA. Kalak si lapang ncidahken kebenaren, kenapa tidak? Engkai maka lapang ncidahken kebenaren? Nah, mbiar nembeh ate kalak. Nggak punya keberanian, bage kin, mbiar nembeh ate kalak. Yang pasti di sana ada unsur ketakutan, maka kalak si lapang ningen pasti kebiaren, bage kin, ncidahken kebenaren. Siapa ini? Enggo pasti kalak si la rembak ras Dibata. La rembak ras Dibata. Kalak si rembak ras Dibata cinta kebenaran dan berani menyatakannya. Anem gia kebenaran ini tentu labo pengakapta ma bage kin, tapi kebenaran yang hakiki, kebenaran yang hakiki, so kebenaran yang hakiki pe lit bas Dibata nari ma bage kin. Janah situhuna paksa kebenaran e si ngeraja, yang menguasai, itulah yang berlaku dalam kehidupan ini, situhuna kiniulin man kegeluhen manusia. Moria si ikelengi Tuhan, ya kin. Jadi, kak maka bas pertoton si niajari Tuhan Yesus, hal-hal seperti itu nge yang kita mintakan bage kin. peratenndu min jadi, kinirajanndu mereh. Begitulah kira-kira. Kam saja min ipermuliakan, artinya biarlah kemuliaan dan kewibawaan Dibata, kebenaran Tuhan berlaku bage kin. Adi lang, berarti hidup bersekutu dengan bukan kebenaran, sumber kebenaran la Dibata. Berarti ras kegelapen, ras doni enda. Si e nina si penulis kuan-kuan ndai, peturah perubaten. Peturah perubaten. Bage kin. Jadi, alu bage je, sidatlah maka dalam komunikasi, dalam kemitraan kita, PR kita yang mungkin dalam tanda petik dirasakan berat, tapi itu yang benar, adalah mengungkap kebenaran. Mengungkap kebenaran. Kuga e, e me adi nggeluh rembak ras Dibata. Anem gia kalak Karo e, metenget kal ia, mage kin enda, mengusur ibelasken kalak Karo enda, apai nge, kata tuhu tah kata tengteng, nina. Usur menjadi belas-belas. Kata tuhu tah kata tengteng. Kata tuhu tidak bisa ditawar, tapi ditersehken alu tengteng alangkah indahnya. Tapi kalau harus dipilih, harus kata tuhu bage kira-kira, soal kebenaran Dibata mage kin enda. Adi tengteng e, la kari gelgel tengteng, lit kari paksana terbongkar bage kira-kira. E me PR-ta mage kin enda. Kalimat positifnya, si mandang alu terang-terangen dame kap atena. Tentu beranjak dari cinta kebenaran dan berani mengatakan kebenaran ndai, sicidahken terang-terangen. Itu yang prinsip. Soal teknis, kak ndai kataken alu tengteng ninta ndai, sekali berikut jumpa denga kita i bas ayat-ayat si berikut, Moria si ikelengi Tuhan. Tapi secara prinsip bahwa yang baik itu kita bisa simpulkan adalah menyatakan kebenaran dengan terang-terangan, dengan goal kita supaya tercipta kedamaian. Karena inilah sebenarnya persekutuan dan kemitraan, hubungan komunikasi yang ada dalam persekutuan ras Dibata, labo lit si terbuni bas Dibata mage kin enda, lebe. Lebe, tapi secara pasif denga, mage secara pasif denga, uga kita ngelaksanakenca tentu lit denga berikut. Nah, 11, babah kalak bujur desken sumbul kegeluhen, tapi bas kata-kata kalak jahat terbuni biak pemunuh. Tetap beranjak dari diri kita, hakiki diri kita. Jadi bukan tampilannya yang utama, tapi bas pusuh si mbages nari, bas dirinta nari, adi kin memang kita kalak bujur, cinta kebenaran, rembak ras Dibata, pang mbukaken kebenaran, dame buahna. Gitu. Ya. Bas babah kalak bujur desken sumbul kegeluhen, si pegeluhken, gitu kira-kira. Maka enda jadi perenungen kang man banta, ula kari ninta justru kalimat, "Aku kan mengungkap kebenaran," ninta misalna mage kin enda. Tapi justru terketes kalak megisa misalna. Terketes kalak, harus pingsan kalak e megisa. Apakah ada ini hidup di situ itu? Perenungen. Labo tertawar-tawar soal kata kebenaran untuk dinyatakan itu nggak bisa ditawar-tawar. Tapi kita harus belajar bagaimana, karena ini kan soal komunikasi. Uga mengkomunikasikenca, sebab adi bujur bas pusuh nina, desken sumbul kegeluhen, yang artinya memberi hidup, semangat, harapan, kebaikan i bas kegeluhen enda, gitu. Tapi i bas kata-kata kalak jahat terbuni biak pemunuh, jahat diklaim dengan dekat dengan kematian. Soal penguasa kegelapan bage kin. Jadi, ini belajar kita dengan realita hidup ini juga, sebab kadang kejahatan juga luar biasa pintar memakai kata-kata yang baik. Memakai kata-kata yang baik, tapi bersumber dari yang jahat, tapi tetap di sana ada unsur si mematikan, si maba kematen. Moria si ikelengi Tuhan. Jadi, hakikat diri lebe menjadi modal utama bage kin, nggeluh rembak ras Dibata, cinta kebenaran, berani menyatakannya, bujur bas pusuh si mbagesna nari. Langa denga kudar, bage kin, semaka kita desken sumbul kegeluhen. Maka, ketika nanti kita berbicara, Ungkapan itu yang keluar, si pegeluhken, si pedamaiken, si mereken semangat, si labo peturah perubaten, si labo peturah perjengilen, kepiceten, keguluten, kan itu nanti secara konkretna, i bas praktisnya, tapi i bas dirinta lebe bage kin. Berikutna, ayat 12, nembeh ate mabai perjengilen, tapi keleng ate la naktaki kesalahen. Orang yang bersekutu benar dengan Tuhan punya kasih. Lit i bas kekelengen. Kekelengen ia. Dia ada di dalam kasih. Adi kalak si rembak ersibata. Sebaliknya, orang yang jauh dari Tuhan, mari siperdiateken cikal bakalnya, paksa Adam sendiri enggo lit hubungenna rembak ersibata, ndube ngatakensa teman ndai tulan-tulanku, jukut-jukutku, tapi terakhir, me diberu si bereken Kam man bangku nge. Malah keturunenna Kain, i bas suasana ersembah man Dibata pe, tapi terasa tidak dekat dengan Tuhan, malah membunuh aginya, engkai lit nembeh ate, lit elem-elem. Jadi perlu jadi catatan man banta, maka sebelum praktisnya berkomunikasi, bermitra, berkata-kata, subuk i tengah jabu pe kari khususna, bage pe ku tengah-tengah masyarakat, dirinta nge enda lebe. Apakah kita adalah orang yang cinta kebenaran, berani menyatakannya, bujur, penuh kasih? Semua itu bersumber dari persekutuan dengan yang benar, ras Dibata si isembah kita, nge kin enda. Nembeh ate mabai perjengilen, tapi keleng ate la naktaki kesalahen. Jadi kalak si nembeh ate, si peturah perjengilen, tuna e nggeluh ndauh ras Dibata. Ayat 13, kalak si erpemeteh melasken kata-kata si payo, tapi kalak lenge perlu iukum. Ise si erpemeteh, si nggit erlajar, ise si nggit erlajar, si ngergaken kegeluhenna ras kerina pemere Dibata, ise e? Kalak si erkemalangen man Tuhan, e maka kalak pentar nge si erpemeteh. Lang kalak permeteh, langa tentu pentar, enggo usur sikalimatken bage kin. Kalak pentar nge si erpemeteh. Siapa itu? Adalah orang yang bersekutu dengan Tuhan bage kin. E maka kalak si bage, si ibelaskenna adalah kata-kata si payo. Ini sudah keluar dari diri kita, pemelasken man kalak si deban. I bas kerembakenta ras Dibata, ngataken si lepak ndai pe enggo beluh kita. Dengan demikian, tidak ada yang menjadi korban dalam tanda petik yang lain kecuali dalam menyatakan, kalak si la cinta kebenaran, wah, kin dage bahan, bertahan dia dalam kegelapannya, ceritaken, merasa tersiksa nge kari ia lalap bage kin. Tapi tidak pernah ada niat untuk memberikan sengsara buat orang yang mau kita nyatakan kebenaran kepadanya. Tapi di konsekuensi ia bertahan dalam kegelapan, memang kin nge, ia, mentas polisi arah pasar adi lit salahta, girgir kita lang, baba kiniulin nge situhuna. Itu ilustrasi sederhana saja. Waria si ikelengi Tuhan. Kalak lenge perlu iukum. Siapa yang lenge diri, yang tidak mau belajar? Siapa yang tidak mau belajar, yang tidak menghargai dirinya, yang tidak menghargai potensi kebaikan dan semua kebayaken Dibata bas dirina. Kata gendeknya, kalak si la erkemalangen man Tuhan, la nggit erlajar, lenge, rembak ras Iblis, e maka e ngerusur si jadi kandu-kanduna. Nats terakhir bas perikot talang, terus ku teruh kerina jadi pelajarenta enda. Kalak pentar ipepulungna pemeteh asa bancina, itu sudah bahas kita tadi. Tapi di kalak lenge ngerana, ipekekena perjengilen. Ipekekena perjengilen. Kenapa? Dalam kedunguannya, i bas kelengenna, kinimotunna, kebodohenna, erbelas ia, ja kin lit i je kiniulin, labo ia rembak ras Dibata sumber kiniulin ndai, si erbahansa banci turah kata-kata si justru banci pedameken, mustahil. Mustahil. Alu bage, cerita pendeknya maka nggeluh rembak ras Dibata, em si erbahansa kita cinta kebenaran, berani menyatakannya, ras dem kinibujuren bas dirinta erkekelengen, seh maka pentar kita mereken kata-kata si payo i bas kita berkomunikasi ras kalak si deban, si deban ninta e, adi dirinta si baba, lit bagi ukurta, lit la bagi ukurta. La bagi ukurta pe, beluh kita ncibalken. Ya, banci jadi tengah-tengah jabu. Ya, terlebih kam Moria, de kam, mbue kal nge akapndu pandangen anak jabu e, kami perbapan enda, anak-anak. Anu, kam kang akapndu si sibuk, kam kang si latihna akapndu je sibuk ras seterusna kerina, banci nge lit mbue je si la pas. Mbue je si la pas mage kin enda. E maka lau banci sinikkenndu e harus. Jangan ciut nyali dan berhenti dengan ada kata-kata, "Mama ini cerewet kali" pun, labo berarti harus ngadi ngerana, lang. Ngeranalah, tapi ngerana e ndai i bas cinta kebenaran, berani menyatakannya, pentar nehkenca, dem alu kebujuren kekelengen, yang artinya adalah dem kekelengen enggak menonjolkan keegoisenta. Seka si jadi komunikasi mage kin. Jadi ketika kita berkomunikasi menyatakan kebenaran kasih, bas salah teman e, lit salah, anak telah salah. Salah perbahanenna. Ise nge genduari man kelengen e. Imbasna mungkin ada erbahanca tambah kelatihenta. Tapi ia erbahan salah, ise nge man kuahenna e. Yang erbahan salah itulah man perbaiken. Si erbahan salah e nge, e man pesikapen, ia nge man kelengen, ia man tatangen. Jadi perlu sicatatken, kadang-kadang salah ia naik derehta, justru rawanta reh, si justru menyatakan dirinta yang justru perlu diperbaiki. Padahal kan yang berbuat salah, ndabuhlah banna gelas. Ndabuh banna gelas lah contohna sederhana mage kin enda. Kenapa ini? Karena cerobohnya, nggak telaten. Jadi nggak telatennya itu kan perlu dia dikasihi, ikelengi, diberikan keterampilan supaya dia telaten, gelah ola ceroboh, ma ia nge man tatangen. Adi bage komunikasinta bukan pepuasken dirinta, tapi memperbaiki dia. Si perlu sicatatken Moria si kelengi Tuhan. Alu bage, adi benai si bas hal si e rupana, maka sipandang pe kalak e terakap akapna, pernah nge ndia bage ndia, jadi bas geluhta, terutama kam Moria, ma bage kin. Ntah terbalik rusur ateku, mbura-mbura la ni bage, lang mbue ka, katandu kata mehuli, tapi dalam bentuk cerewet tadi si erbahanca, kata si mehuli tak terasakan lagi menjadi kata-kata yang baik, menjadi hal yang baik. Ya, maksudku adalah semua yang kam kalimatkan itu bertujuan baik sebenarnya. Tapi karena pas pencibalkenca, nggak muncul citra diri yang cinta kebenaran, berani menyatakannya, penuh kasih, terus terang, alu pentar dingen payo nehkenca, seh maka pesan yang baik yang disampaikan tadi nggak diterima sebagai pesan yang baik, padahal isinya baik. Si perlu sitengeti bas kegeluhenta hal berkomunikasi enda. Perbapan enda bas bimbingen dulu kap contoh-contoh e mage kin. Perawa perbapan, gua kin maka gulen bagenda, terpan pe lang, giji pe la lit nina, uga dage bandu kam Moria ngalongisa e, cubaken ban latihenndu kari i rumah ya, ma bage kin. Contoh sada enda. Contoh dua, enda keluarga si mpeberkat anakna guna sekolah ku ingan si ndauh, keluarga enda sepintas teridah, sikap kal, merandal kal. Enggelah, lit komunikasi yang baik, anak terajar kerina malah berprestasi, seh maka man kirimen ku jah mage kin. Tapi paksa ibadah ku rumah, pandita berstatement nina, "Enggo nge arihkenndu sura-surandu e ras anak-anakndu," nina. Tapi statement, kalimat yang muncul spontan dari si ayah, "Anak e me pengajarenta, pengajarenta nge genduari, kita nge ngaturkenca ia, buktina genduari pe kerina ia megiken ajar. Juara nge ia," nina. Apakah kata-kata yang harus diucapkan oleh pernanden enda dalam mengklarifikasi ada sesuatu di sini hal yang perlu, engkai e, adi bas gambar enda memang labo kuteh kal memang uga enda kasus enda iangkat. So adi kasus yang diangkat memang nggak ada ini yang kurang di keluarga ini, tapi di komunikasi pandita dan keluarga ini muncul seolah-olah anak justru nggak dihargai, tapi didikte oleh orang tua dan diatur oleh orang tua, nggak menghargai hak pribadi anak berinisiatif atau berkreasi, berinovasi bas geluhna. Ape denga ka enda enggo peberkat untuk kuliah ku ingan si dauh pe. Enggo sudah di ukuran dewasa sebenarnya ini, sekalipun belum matang sekali. Me bage bas keluarga enda, kedaten enda. Uga dage kalimatkensa. Jadi, Moria si ikelengi Tuhan, silakan nanti berlatih, tapi ateku ngatakensa bas penghujung natsta enda bagenda. Keadaan yang begitu rumit, kompleks sekalipun, seringkali menjadi cair jikalau ada kata-kata yang dikeluar oleh orang yang pentar makai kata-kata si payo yang beranjak dari kebenaran, tak ada kepentingan apapun di situ, kecuali kepentingan kebenaran, ncidahkensa guna turah perdamen, dem kebujuren ras keleng ate. Tapi keadaan teneng dame e pe banci dengan satu kata saja yang enggak dipertanggungjawabkan dengan baik, bisa banci runyam keadaan. Jadi, catatan kuakap itu, bagi bahanta enggo banci pentarna, janah enggo banci siterapken i tengah-tengah jabunta, alu bage ketika kita berkomunikasi, catatlah bahwa kita ini adalah ciptaan Allah, i bas persadanta ras Dibata, itetapkenNa kualitasta bisa meningkat ketika bermitra. Ise pe e, baik kam Moria ras perbulangen, ras anak-anak pe kerina e, paksa kam ngerana naik kualitas kehidupenndu mage kin enda, dan dia juga adalah ciptaan Allah mage kin enda. Jadi, sekali nari, ndai mulih kusingetken man enda ngerana kita bas jabu, bukankah keluarga itu adalah institusi ciptaan Allah yang justru dalam kerinduannya supaya keluarga itu menjadi tanda kemuliaan, kebadiaan, kesetiaan, keleng ate, ras damai sejahteranya Allah bas jabunta. Alu bage, enda me piga-piga catatan gelar pentarna erbijakna kita berkomunikasi. Terpuji gelar Dibata, Dibata si pengasup kita alu penampat KesahNa si Badia, nggeluhken kataNa enda. Amin. Mari toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si jadi bahan PA kami enda, igargari kami ndai maka kepeken kebenaren labo banci itutup-tutupi. Janah kalak si rembak ras Kam nge harus pang cidahkensa, tapi bas nggeluh bujur dem keleng ate, dingen alu pentar seh maka ndarat kata si payo, seh maka perulihenna erbahanca turah perdamen, kegeluhen, keriahen, kemalemen ate. KesahNdu si Badia nampati kami, guna makeken kataNdu jadi bas kegeluhen, terlebih bas jabu kami bas Kristus Tuhan kami. Amin. Moria si ikelengi Tuhan, bagi si malna kita er-PA, sisehken ka persembahenta, i bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 309, 309, siendeken kari ayat 1 ras 3, 309 ayat 1 ras 3. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedahndu banci idalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen. Katandu si man kelemen, gelah tangkas kata ras perbakanen, ban min kami tetap bas kebujuren, surgandu kap perayaken. Kawali kami, o Tuhan, alu geger ras kuasandu si mbelin. Ola ngila kami idur si setan, si atena encedaken. Damendu kuarapken, ban kelengndu ngenca kap kami atan, bengket ku bas kesenangen. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Bapa, malem ate kami nggeluh rebak ras Kam, seh maka pentar kami ndalani kegeluhen enda, banci kami berkomunikasi, berinteraksi ras sekeliwat kami. Si erbansa ertambah-tambah keriahen malem ate kami, semangat kami nggeluh i adep-adepenNdu i tengah-tengah doni tinepaNdu enda. I bas si e simpar ka igejap kami pemereNdu la erkeri-kerin. E maka kami tetap ngataken bujur, sada bagin pe iumputi kami alu nehken persembahen kami. Tentu guna kemulian gelarNdu, ras kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksin pelayanen. Bapa si ni Surga, bas paksa enda tole kami erpengendes ku adep-adepenNdu. Kerna kegeluhen jabu kami, gelah banci jadi saksiNdu i tengah-tengah doni enda, jadi usihen. Kuga tuhu-tuhu metunggung kegeluhen kami tengah-tengah jabu, erdandanken kerina ngergaken kiniulinNdu, ras i bas kerembak ras Kam berkomunikasi, berkata-kata, berinteraksi i bas kebujuren ras keleng ate, pentar seh maka pengelako pe payo ka. Bapa si ni Surga, seh maka tuhu-tuhu e pepalerken pasu-pasu ku sekeliwat kami pe, kai si enggo nanami kami leben i bas kerembak ras Kam. Man kami Moria khususna, anak-anakNdu Moria khususna, bere kepentaren guna ngelakoken bentuk-bentuk komunikasi si bagenda. Bapa si ni Surga, alu e pe ipersiapken anak-anak guna i bas kegeluhenna, i bas paksana ka pagi tengah-tengah jabuna pe si enggo erjabu, banci ka menjalin komunikasi, ncidahken kemulian, kebadian, kesetianNdu Katari paksa pe. Bapa si ni Surga, bas paksa enda, totoken kami jabu-jabu si dalam proses denga erlajar berkomunikasi dengan baik bas kerembak ras Kam. Terlebih Tuhan si lit denga megati turah perjengilen perubaten, si erbansa tambah-tambah kelatihenna nggeluh. Bapa, tuturi layasi Kam. Pake ise pe ateNdu guna nuturi ia, gelah banci berkomunikasi dengan baik. Nanamina kiniulinNdu tengah-tengah kegeluhen jabuna jadi saksi. Desen kami jabu-jabu si bagenda rupana. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda, toto kami ku Kam, kerna PA kami enda, Bapa. Banci lakoken kami arenda malem ate kami pasu-pasuNdu gelah tetap semangat kami, Bapa, nem gia kami pedauh-dauh. Tapi dat kami kebenaran kataNdu, anem gia la banci kami ras-ras diskusikensa, tapi banci ka nge kami berkomunikasi via alat-alat si banci pakeken kami. Janah i bas si e tentu la terdingen mataNdu ketedehen ate kami, guna banci berinteraksi ras teman-teman Moria pe, i bas kegiatan-kegiatan bagi enggona ilakoken kami, PA, PA, baik sektor, baik gabungen, perpulungen jabu-jabu, bage pe jumpa i rumah pertoton wari Minggu ras kegiatan si debanna. Guna si e Bapa, erpengendes kami ku Kam kerna pergumulen kami raduken doni enda virus COVID-19, gelah pedas terputus rantai penularenna. Guna si e pasu-pasu Kam kami kerina gelah pentar menyikapisa, sehat mejuah-juah, terjaga stamina tubuh kami, janah disiplin kami, alu bage pedas dan kami nangtang i bas pergumulen nari. Bapa si ni Surga, endesen kami teman-teman kami kerina i bas pergumulenna sehubungen ras kesehaten, bage pe perekonomian, ras erbage-bage kepiceten kesusahen ras ate. Mari Bapa tuturi layasi, jenari bukaken kesempaten man anak-anakNdu si banci tanNdu si melias guna mpenahangi baban si mberat i tengah-tengah doni enda. Teman-teman kami si terganggu kesehatenna kupalemken Bapa, man kami kerina bereken semangat pe. Bangsa negara kami, pemerintah kami, rakyat sentintu enda pe, endesen kami ku bas tanNdu saja. Umputen PA kami berikutna pe, endesen kami ku bas tanNdu saja. Enda me dage pingko-pingko rikutken persembahen kami pe ipersembahken kami ku Kam. I bas Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ninta la rasa-rasa ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si bana kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, Moria si kelengi Tuhan, salam sehat. Seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikutna. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin.